ma ser, hein, introdwir oumem. Mwa, mo prefer introdwir mwa kom enn sinp Morisien. Mo pena okenn pretansion. Mo enn sinp Morisien ki mo et tre pasione de listwar de nou pei. Mo finn vinn Langleter pou de bezwin dedikasion. Alor, mo'nn fer bann letid UCL. Apre mo bann letid, mo ti koumans enn karyer kom enn research assistant a University College London pou enn moman ki ti osi amenn mwa al fer sertenn resers an Amerik. Epi, kan mo'nn retourne, malerezman, mo pa'nn kapav pourswiv enn karyer de research scientist. Lerla mem ki mo'nn branse, mo'nn al dan ladministrasion, mo'nn fer plizier, comment dirais-je, dane kom administrater, lerla mem ki mo'nn al rant dan le sosial, e par la mem ki mo'nn al koumans mo bann lintere dan bann larsiv, parski o debi, kouma sa inn koumanse, mo'nn al aste bann liv lor listwar Moris. Hein, mo pa neseserman nom bann loter la, me kan mo koumans lir sa bann loter la, sa bann listwar la, mo trouve ki zot pe kontradir zot mem. Me antan ke mwa, enn sitwayin, mo pe rod konn mo listwar, mo dir, be kisannla ki mo pou krwar la? Sannla pe dir mwa sa koumsa, lot la pe dir mwa lot kalite. E la, mo'nn come to the conclusion, mo dir, bon, pou ena enn sel fason pou al dekouver laverite, momem ki bizin al fer bann resers la. Mwa, alor, mo'nn koumans al dan larsiv, al dig out bann dokiman pou mwa al lir, pou mwa al konpran. La, nou pe koz, o fil dezane, nou kapav dir, petet ant 40 a 45 an, hein, ki mo'nn akimil sa bann dokiman la, partou, partou. Mo kapav dir ki mo ena, zot tou dan iCloud, kapav ena enn 40 000 de paz de dokiman. Se inkrwayab. Se sa ki bann dimoun ki pe get nou la, zot bizin kone ki Bashir finn actually scan tou sa bann dokiman la ki li finn sovgarde lor cloud e ki se enn repozitwar de, se enn ansiklopedi de konesans lor listwar de Moris. E se pou sa ki nou ti anvi fer sa podcast la zordi, pou ki nou gagn, nou capture enn tigit sa kantite knowledge, sa kantite konesans ki Bashir inn gagne lor listwar Moris. Donk, Bashir, si nou kapav koumanse deza, nou koumans depi koumans, anfin, depi koumansman, depi omwin kan bann Franse ti la, setadir Moris ti sou regn bann Franse, kom kolonizater de Moris depi 1715 ziska 1810. Si, zis brievman, nou kapav zis fer enn ti bout lor sa period kot bann Franse ti la, lerla nou pou rant dan kan bann Angle finn vini. Zis enn ti bout lor sa period fransez. Lor period franse, natirelman, mo pena osi boukou dokiman ki mo ena, non, tro, tre bref, Angle, parski si mo Langleter, mo pou bizin, dayer, mo dir ki enn zour mo pou al Paris, mo pou al dig out zot larsiv osi. Me prinsipalman, de 1715 a 1810 la, pena boukou kiksoz ki kapav dir ladan, nek sinpleman ki kan Labourdonnais, Labourdonnais, o debi, ti baze a lil de La Réunion. Lerla, e lil Moris, kan period franse, li ti pe diriz lil Moris apartir de La Réunion. Me kan Labourdonnais inn vinn rezid a Moris, li, li inn deside, li dir, bon, li pou meyer ki kot gouverner la pe rezid, pran sa kom ladministrasion prinsipal. Lerla ki, on va dire, Moris inn et, Lil de Frans inn et gouverne apartir de Lil Moris. Alor, letan zot inn fer sa, zot ti ena, dizon, ant 1723, 1810, zot ti ena kat diferan sistem administratif. De 1723 a 1767, nou ti sou the management of la Compagnie des Indes. Ant 1767 a 1790, nou ti sou le gouvernman di rwa. Ant 1790 a 1803, se te enn sistem de lasanble kolonial. Epi, ant 1803 a 1810, lafin, nou pou et rule par Lanpir fransez sou enn reprezantatif du kapitenn zeneral Decaen. E vwala. Dakor, Decaen. E vwala. Ki tou dimoun kone, ena bann lari dan Moris ki apel Decaen. Exactement. Kouma nou ena bann, ya. Tre bien. Lerla, e enn lot ti parantez, piske to dir lari, lari enn zafer tre inportan. To kapav aprann boukou kiksoz zis par bann lari. Par exanp, Defours Street. Defours Street, ti enn gouverner. Lari Defours. Lari Defours. Alor, to pou remarke ki lari Souillac, sa bann gran, gran gouverner. Alor, mem to al lir sa bann lari la, sa bann non la, to pa, si mo pa tronpe, hein, subject to verification, mo krwar enn de bann premie gouverner dan sistem franse ti apel Nyon. Me bann ki res dan Plaine Verte, zot pou kone ena enn lari ki apel lari Nyon. Ok, wi, parski boukou nou lari dan Moris ena sa bann non la. Bon, nou bouze, nou vinn lor mintnan, apartir 1810, nou tou kone ki bann Angle ti ena enn lager. Lerla bann Angle inn gagn sa lager ant Angle ek Franse la. Lerla bann Angle pran posesion nou pei Moris. E rakont nou apartir de sa 1810, kan bann Angle gagn sa lager la e zot pran posesion Moris, ki arive lerla? O debi, kan, on va dire, kestion lager la, hein, ant de lafors militer, to ena enn komandan oubien zeneral angle avek to ena, mo krwar, Decaen, parski li mem ti gouverner zeneral. Alor, kan li, kouma to pou dir sa, linn zet zarm, kan Angle inn rantre, inn pas parti dan lenor, zot inn desann an de fwa, hein. Sa takeover la, inn pran an de fwa. Letan premie kout atake apartir de Mahebourg, zot pa ti resi. Bann Franse ti repous zot, rekil zot. Alor, apre kelke mwa apre, ankor 3, 4 mwa, an desam, lerla zot refer enn attempt apartir du nor, parti Cap Malret, enn tipe par laba. Lerla zot finn desann, vinn Montagne Longue mem, bann solda. E zot pran bann Franse by surprise. Lerla bann la inn oblize zet zarm. Lerla ki to ti gagn enn cessation treaty. Setadir, enn trete de sesasion. Vwala. Sa se an 1810. Lerla sa pou ratifie an 1814, samem ki zot pou apel the Treaty of Paris. Ok. Kot la, gouvernman franse avek gouvernman angle, zot pou tom enn lakor kot gouvernman franse pou sed tou sa bann lil la a Lil Moris. Dakor. Savedir administrativman, Moris, lerla, apartir sa trete 1814 la, Moris vinn sou ladministrasion anglez. Non. Li vinn sou ladministrasion anglez apartir de la viktwar an 1810. Wi, dakor. Me trete la pran efe. Yes. Trete la pran efe an 1814. Wi. Trete la pran efe an 1814. Vwala. Ok. Savedir, lerla, gouverner Farquhar ki ti pran pouvwar, delege par ladministrasion anglez, se li, li roul pei a sa fason. Li osi, li ti enn zeneral, ziska... Donk, se li le premie gouverner, le premie gouverner, Farquhar. Le premie gouverner. Premie gouverner angle. Ok. Angle. Me lerla ki nou ena lari Farquhar, parti kot bazar. Ok. Epi, lerla, li pou amenn Angle, li pou met enn sistem sir plas an 1825. Ok. Enn konsey di gouvernman. Li pa enn konstitision. Enn sistem administratif. Enn sistem administratif, exakteman. Li pa enn konstitision per se, me zis enn konsey di, enn Council of Government, ki ti konsiste gouverner limem, epi kat official. Voilà. Donk, sa premie Council of Government ki bann Angle inn institie, li ti ena le gouverner Farquhar limem, plis kat. Non, non, Farquhar, lerla li pou fini koumans, parski li pou gagn tout sort de problem administratif, li osi, li pou et recall ver 1910, 19, pardon, 1819, li pou ale vini Langleter, e so regn pou fini 1823. Ok, donk kisannla ki dan sa Council of Government la, seki etabli an 1825? Wi. Kisannla so gouverner? Enn lot gouverner ki ranplas Farquhar. Ok? Se ki? Mo pa pe gagn le nom la, me mo ena li, mo ena li, parski to kone ki ti ariv Farquhar, li ti enn tipe kontrovers di fason ke bannla Angle ti dir li koumsa, fer enn manier to aret sa zafer les lesklav vini depi Moris. Bann kolon franse, propriyeter, malgre ki Angle, depi 1807, zot finn met enn stop lor seki apel slave trade, me bann kolon franse ti pe ankor fer sa biznes la, pe pran lesklav depi Madagaskar, pe amenn Moris. Me letan zot dir gouverner Farquhar, e al laba, fer enn manier ki to aret sa konpletman. Ok? Aret slave trade. Aret pran lesklav, bann esklav depi Lafrik. E vwala. Lerla, li ti mem, li fer enn negosiasion avek lerwa malgas ki ti apel Radama. Pa kone si to'nn tann parle. Lerwa malgas, lerla li dir li koumsa, e nou fer enn lakor, mo garantir to sekirite, me met enn stop, pa les okenn esklav de to pei vini pou vinn Moris. Ok? Setadir, met enn stop a sa biznes kot bann kolon franse ti pe aste bann dimoun, hein, setadir bann dimoun ti bann komodite, ki bann dimoun ti pe aste, bann kolon franse ti pe aste bann esklav pou zot biznes dan Moris. E Angle ti anvi met enn stop a sa. Wi, e parski kan to fer sa lor teritwar morisien alepok, apartir 1810, savedir to fer enn kiksoz ilegal. Yes. Ok? Mintnan, li osi, li ti ena so aide de camp oubien so private secretary ki mo ena li kelkepar, li ti pe avoy boug la kom emiser, al negosie ar sa lerwa la, pou, va dir, donn li kado, fer li gagn so kooperasion. Ok? Ok. Ok. Très bien. Me at the same time, ti ena bann akizasion kont gouverner Farquhar. Enn so bann lekip mem, bann Angle mem parmi ki a Moris, pe dir ki li pa pe et tre serye, li pa pe pran sa instriksion di gouvernman angle la o serye pou met enn stop konpletman. Parski so bann antesedan kot li ti ete avan, limem li, on dirait, li ti pe promouvwar lesklavaz. Par exanp, so esklav Lasinn, Malezi, Indonezi, tousala. Alor, li ti ena inpe bann pwin dinterogasion. Par exanp, ti ena enn so, to'nn tande, Charles Telfair. Charles Telfair ki ti, a enn moman done, so aide de camp, me li mem, li ti ena gran etablisman e li ti ena boukou de esklav dan so. Rapel twa la, hein, labolision lesklavaz pa ankor aboli a Moris la. Sa pou vini an 1833 ki Angle pou pas sa lalwa la. E la, sa pou vini 34, 35 a Moris. Donk, to trouv, Telfair, limem li ena lesklav. Alor, ler ki to pou gagn, bannla pou recall li, li pou bizin al rann kont, al explike dan Langleter ki li pe fer, ki li pa pe fer, e finalman, zot pou ranplas li. Lerla, to pou gagn lot gouverner. Dakor, lerla, apartir de 10, nou pou ena sa lot gouverner ki, apartir de 1825, li met enn nouvo administrasion, kot ena li avek kat lezot dimoun.